kubera ko abantu babaye benshi hanze bahagaze, tugiye gusaba protokole begere hano bafashe abavugabutumwa bacu n'abayobozi bari imbere, twegeze intebe imbere gato kugira ngo babone aho bashyira izindi ntebe. Noneho buri wese uri inyuma y'undi aragenda yegeze imbere gahoro gahoro, tubikore neza kandi ngo babone aho bashyira izindi ntebe. Noneho buri wese uri inyuma y'undi aragenda yegeze imbere gahoro gahoro, tubikore neza kandi ntawe tubangamiye. Ngwino ngwino usange Yesu ngwino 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 usange Yesu Haleluya. Imana ibamugisha cyane kandi bashimira na protokole iraza kubikora neza. Nimubona hari abantu bakuru bahagaze, mwegera abantu batoya bahagurukira abantu bakuru. Ni ikinyabupfura gisanzwe kandi ni byiza ko n'umwikari isabibona. Amen. Mbere yuko nsoma ijambo ry'ikaze, turishimye kubana nawe mu muhuro w'abera. Imana iguhe. Nishimiye kubana na Ruhumuriza n'umufasha we Basabira. Basabira bahagurukane na Zondo. Komera Imana amashyi cyane ku bwabo. Imana ibahe. Turishimye, turanezerewe kandi Imana ishimwe ko natwe. Imana ibahe. Negereje n'umugabo wa Grace yari amaze iminsi atarino ngo hari dukunda Prosper. Reka tubisaba hano bite dukomere Imana amashyi kandi cyane Imana igumisha babize neza guterana natwe. Imana igumisha abavuga ubutumwa bacu. Rumenge tugiye kwegereza perezida wacu. Rumenge niwe perezida wacu wa mbere. Ari abantu benda hano batagira amahirwe yo kubana na Rumenge, ariko niwe muyobozi wacu. Twabanye, araturera, turabana turi bato, tugifarangaze, tubana mu buzima nyine bwabo nitabuzi ejo uko hameze. Twegereje Rumenge, reka tumusabe ahaguruke. Dukomere Imana amashyi cyane, tuguhaye ikaze cyane. Imana ishimwe ko twongeye guterana turi kumwe nawe. Kurabona abana batarakuze, barakuze kabisa. Ibi ngibi mwabigizemo uruhare. Imana ibahe. Mwarakoze cyane. Rumenge turamushimiye, aje muri gahunda nyinshi, ariko gahunda y'umuhuro yari iri ku mutima we. Tuguhaye ikaze. Imana iguhe umugisha kandi ishimwe ko yabanye nawe aho wagiye wimukiye n'urugo bakaba ari bazima. Imana ishimwe.
tugiye kwegereza Bishop, umubyeyi wacu dukunda kandi tuba hafi mu buzima butandukanye. Twebwe nka Hilindi ni umubyeyi tuba hafi. Reka tusabe Bishop ahaguruke natwe dukoma amashyi yiyegereza ari mutandukanye. Ubuhana ikaze, turabizi ko dukunda kandi natwe
Utari igitaramo kitarimo ubujyana. Kugira ngo n'Imana iganirize imitima yacu.